Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mus rau cov muam phauj yawg laus niam hlob txiv ntxawm, tshwj xeeb yog peb tsev neeg Hmoob. Tag kis no hnov ib qho xov phem lossis xov tsis zoo nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob thiab. Es qhov xov phem no lawv kuj tshaj rau saum huab saum cua tias peb tus txiv zaj laus lossis peb tus phaj ej uas ua zaj movie uas Txiv Nraug Ntsuag, lossis nws ua tus phaj ej nyob rau ntawm uas lub npe hais tias Txiv Zaj Laus no, lossis nws lub npe hu Tswb Yaj no yom, nyob rau sab teb chaws Thaib. Lawv kuj tso thiab tshaj hais tias nws kuj tau tso peb tsev neeg Hmoob tseg lawm thiab no, tab sis lawv kuj tsis tau qhia qhov tseeb tias qhov mob tso peb tseg ntawd nws yog vim li cas no. Cia peb mam taug qab thiab peb mam soj ntsuam mus seb uas thaum lawv tso tawm nyob rau sab teb chaws Thaib ntawd lawv ho puas tshaj kom peb paub meej tshaj no. Kuv tsuas pom nyob rau saum huab saum cua xwb, es lawv kuj tsis tau tham ib qho meej tseeb tias vim li cas nws ho tau tso peb tseg. Tab sis lawv yeej hais meej tseeb rau saum huab saum cua lawm tias peb txiv zaj laus lossis Tswb Yaj nyob rau sab teb chaws Thaib ntawd, nws kuj tau tag sim neej tso peb tsev neeg Hmoob tseg lawm thiab no. Kuj yog ib qho kev ntxhov siab thiab tu siab tshwj xeeb rau peb tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws hauv qab ntuj no yeej paub txog peb tus txiv zaj laus, vim nws ua ib tug txiv zaj laus thiab nws ua movie ntau ntau daim los lawm. Nws kuj ib tug neeg zoo thiab cog tus kawg nkaus li. Es tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas tus ruam tus ntse tib si yeej paub txog nws lub koob lub npe. Es cia seb lawv puas tshaj txuas ntxiv tuaj peb mam li nrhiav los tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom sawv daws ho paub meej tshaj no yom.